Ia. E le o se koko le inu. Se koma. Se koma le koko hoi kiki a. Le misi koko aso uma, afiafi uma. Ioe, ia, ngā. Koe vala le, a, o mai si musika le aso le. A, tuafine foi a. A. Ioe, pe o ngā. A, silia utai. Ioe, ma le pese au lelei. So, sau a le pese i longa kaimi, sau a sole, o ke ofo a i se isi o maualuga le suka ae le maualalo le fakuga lea si tuafine ia a Silia Utai. A, ia, le ia ngofo ia. Sau a le fakuga i longa kaimi. Sole le gata maualalo le suka, maualalo le koko, a, ae oso i luga le fia i fasipovi masima. Ioe, maualalo le suka, maualalo le koko, ae oso i luga le fia i fasipovi masima. A, lea la ou te manao se i tatou se i tatou faalogologo i ai po o le a se a po o le a se feau lea e momoli mai e le fatuga foi a si tuafafine. Ia, ma tatou evaeva ai lava le le laufau malu. A, ia, a e fia lue, lue. Ioe, a e fia siva, siva. A, o ai o taofia mai lau siva? A, tatou te sisiva tatou, tatou tonu ia lea foi la sau lou toalua ma sisiva atu. A, tatou lagolago ai foi fatuga a si tuafafine ia Silia Uta. Sole, e gagalo gagalo laka lea oso mai le mea lea o le pomu le mea. Tatou alu! Ioe. Vai lau ipu ki ma saa e mu. Ioe. Pule a oi ngau. Ioe, leaga e makele ofi uma ma le fafine i luga o le luga o le mea puea kai ala lau sivasiva mea ngai kue ole lau lau lue io io. Yeah. Ngaia, lalo, lalo. Ioe. Vai se si mure ki. Ioe. Ioe, vai vaai la i ai. Ioe, lalo, lalo. Yeah! Yeah, man! Okay! La kaunga koe faafo'i ai ma au i aso le le o le faaletonu. Lalo! Sau ale, a le akamai ka alo le afo le vale. Lele ua afu! maua mai lau tama o Andrew Siva. Yeah, man. Ia wanti la ia. Ioe. Momoli le agaga faafetai i le tuafafine foi. Ia mai lakou uma sa auai le tuufaatasiga foi o le musika aulelei matagofie na ua. Ioe, se vai le ua maua lau faafua ai. Ia la ola foi salukimo le mea fa. Ioe, maua le faafu. A, a o le agaga le momoli mai le musika ka fiolae. Ioe, makuaʻi manaia. Ioe, momoli mai le feau ae toe maua ai ma le ma le avanoa e fai se faamalositino. Ioe, ia, o tou uma la lea ua faatasi mai lenei afiafi. Afai o lea sa tatou luelue faatasi, a, ia, viia le Alii. Ua mafai ona tuu mai lo outou soifua laulelei i lenei vaega o le afiafi ma se ola vaivai foi o lenei faatauvaa. Ioe. Ia, le afiafi o le Aso Toonai i Samoa nei, o le tulaga o le tau e pei ona i ai lenei aso, timu. Ioe. Faamalumalu. Ioe. Faafetai Iona, lea ua faatasi mai si ou tama ia Iona Keti i lenei foi itula afiafi. Tasi lika iota. Leota. Ioe. Tina Gawan. Ioe. Simi Timi. Ah, Ten Tofilau le auanai. O Tasia Kalolo. O Chester Etuale. O le Soifua Manuia. O Valu Amosa. O le ah, ia ma nai faletua o nai faafeagaiga aemaise foi o nai faafeagaiga taulagi fai ona faatasi mai lenei itula afiafi. Ah, tatou mafuta. Ioe, se vai esi. A o fua le umi o le musika lea pe e le atoa se 4 minute. Ah, a o le aumaiga o le upu, sole, se kake faalogo kake fia lue. Ah, lue, io, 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 io. Ah, vaavaai la i ai. Ah, ua pala ai le afu. Ioe. Tulaga na o le tau i Samoa nei, e mai lava le taeao seia oo mai lava lenei taimi. Ah, ia, faafetai i le Atua o lo o faasoa mai lava. O le taimi ua timu, ia maua si laofie. A o lenei lava aso ia, ia o le aso susu. Mai lava le taeao, maua le timu, maua le laofie, tetele mai foi timuga i nisi o taimi. Ioe. Ia, ia faamalulu atu ia Tili Lavea. Ah, ona o le tulaga foi lea na o le tasi le tatou meafaigaluega la ua faaaoga. Ah, ona o lo o faaaoga i meaaoga a le fanau le isi tatou meafaigaluega. Lea la ua alu atu ai na o luga i i le tatou itulau i le Facebook. A maea, ia, ona tuu atu loa laia lea o le tatou faasalalauga lea, po o le tatou evaga lea, i luga o le tatou YouTube channel. Ioe, ae faamalulu atu, toeitiiti lava taunuu i fanua, a, le tatou masini lena, e on uma mai mea uma, a, ia lona uiga, tai pei o masini fou ia ua sau nei i le taimi lenei a le aufai auala. Ioe, o le loli, ae pipii ai ma le masini e sua. A, le pei o masini ia i aso ia, e ese le loli, ese le masini. A o le taimi lenei, ua pipii faatasi lava le loli ma le masini. Ioe, o le tatou masini la lena lea toeitiiti taunuu i fanua. Lea foi ua agalelei mai se tasi o Samaria agalelei, a, e le fia faailoa lona suafa. Ke masalo o se aso o le masina lenei ua taunuu i fanua le tatou masini lena. A, malaga mamao mai se isi e sau e momoli mai. A, ia o se Samaria agalelei. Ia o le tama laga e on faatasi lava luga o le YouTube ma luga i le Facebook. Ioe, po o a uma la nisi mea tou te finagalo e on ai tatou, la tatou on on uma faasoloatoa. Ioe, a o le tulaga lena. Ia, tatou talatalanoa ma tatou faasoa foi, ia, aua e, e pei ona i ai lenei tapenaga o le, o lea ua amata le masina fou lenei o Me, a, o lona Aso Sa muamua le Aso Sa lea o le a fai taeao i Samoa nei, a. Ia lumanai ai loa le Aso Sa o Tinā. Lona uiga o le vaiaso lea e lumanai nei, a, e uma loa taeao le Aso Sa, o lona vaiaso loa le Aso Gafua e tau le Aso Toonai. O le matuai pisi lea o le a i ai. Ioe, o le matuai pisi lava o le mea lea o le a i ai i le a faiga faatauga mo le Aso Sa o Tinā. Ioe, Ma o se aso pito sili foi lea na taugata ai Samoa nei. A, o aso nei i la'u vaai faaave taxi, a, i le ua matou nei nei galulue i le felauaiga o le mamalu o le atunuu o faiga faatauga, a, i le matou la maitau, a, faasao mai lava au e se ave taxi foi nei ua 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 na matou galulue mai le fia tausaga foi nei galuega. O aso pito sili nei na taugata i Samoa, ma o aso pito sili nei na tetele tupe e maua e so o se ave taxi. Ai lava se i vagana le ave taxi foi lele, a, e ese le mea e alu i ai ana tupe, ona i ai laia o le tulaga foi lele e fai mai lava ia e faaletonu le aso. Ioe, e fai mai lava ia e oti le aso. A ua galo ai, ua melea faamanuiaga a le Atua. Ioe. O le vaiaso lea e lumanai nei, mai lava i le Aso Gafua e tau i le Aso Toonai, o le matuai pisi. Alu atu ai ma le Aso Sa i felauaiga o tinā, a, mai sauniga, mai maota o latou aiga i sauniga, maea sauniga foi i aiga tapena toonai, o le matuā pisi lava. Ioe. Ma o i foi la, la a vaai i ai i le tamaoaiga e sasaa mai le atunuu. Ioe. E i ai le isi tamaititi ma le isi teineitiiti la e galue i fafo, a, maumau i atunuu mamao sailiga o manuia, la e nofonofo e le o, e le, e le i aumaia se tupe o le vaiaso lenei. A o lea ua fuafua, a, o le a matuai faatele mai se tupe a le loomatua ma le toeaina e tapena ai le Aso Sa mo, mo nai tinā. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Na, la amata foi ona tatou talatalanoa i lenei vaiaso, a, ia ma tapenapena le tulaga e pei ona i ai le faamanatuina o le aso taua mo nai tinā. Ioe. Ia, o le aso pito sili lea ona taugata lea ua amata ai, o le aso sa o tinā. O le a le isi aso pito sili ona taugata? O le lotu tamaiti. Ioe. Sosoo ai loa ma le aso, e tolu lava aso pito sili ona taugata i Samoa. Sosoo ai loa ma le Kerisimasi. O aso pito sili ia na e vaai i le, ou te le faaigoa foi, o tusa o le upu lea ou te faaaoga o le taugata, o le tele o le tupe o le a sasaa ma faaalu e aiga i tapenaga o aso nei. A, ia, o le a tatou talanoa la i le aso Sa o Tinā aua e, a, se i tatou oo foi pe tatou te latalata loto tamaiti ma le Kerisimasi, ia ona tatou talanoa foi lea faaloto tamaiti ma le Kerisimasi. A o le tapenaga mo le aso Sa o nai tinā, lau moni ia. Ioe. E moi lava i le aso sa o nai tama, a, po o tatou tama, sole, pei lava e fai mamago i i le mea. Ioe. A oo i le aso sa o tama e sao ai manatu lelei. O vaai atu na o le uka ula lole le mea e lau mai. Ae a tapena le aso mo nai tinā, ei, e oo ai tinivae po o le a le, po o le a le uka palapala la e nofo i tinivae o nai loomatutua ma nai tinā tausi aiga. Ae, o le a matuai ila, pipii ai le, a, pipii ai le vali, vagisi, sau lava mai lalo i ona matiutiuvae seia paia lona tomuai i lona pulou e fai i le aso sa o le, o le, o le lotu tinā, e matautia. Ioe, ae leai foi se fanau e fia sau faatau se mea $5 ma Sogitina. Ioe, ua ta vaai, ua ta molimau atu, ua ou iloa, o le aso lenei, po o le a le tau o oloa e faatau lava e alo ma fanau, ona o le pele a, i o latou tinā. Ioe. Ia, faaamuia ia tatou o lea e soifua o tatou tinā. A, aua o au ia, ia lea foi e soifua si ou tinā, faapena foi le tinā o si o, si o matou aiga, a, po o le tinā o lau pagipopo, la foi e soifua. Ioe. Ia, toatele foi outou le, le mafuta i le tatou polokalame, o outou o tinā matutua. Ia, a, ae talofa e ia te i latou ua fai i lagi foi le folauga a nai o latou tuaa tinā. Ia, ua mafuta ane ma lo latou matai sili. A, ae o le tatou talatalanoaga, ia o le a amata ona faasolosolo atu mo, a seia aulia atu lava ma le aso sa o tinā. A, ia, o le a lau tapenaga? O le a lau tapenaga? Soifua manuia manatu lelei le au faatasi mai, malo lava le soifua. Ioe, ia ua ka vaai atu le, i lenei aso, i le oa o manatu. A, leitio foi a faaigoa ia manatu lelei. E sau lava manatu e, e manaia. A, e sau lava manatu e, e lelei. E leai se vaega alualua. Ma e, e maua le aka, a, ae toe maua ma le valusi. Ioe, ia, o le tulaga lena. Amata i le vaiaso fou, ia, So kilokilo foi lele se faiga e molimoli ai koa alofaʻaga mo le Aso Sa o nai tinā, aemaise lava o ola le toatele o outou nai tinā o lo o faatasi ma le tatou polokalame. Ioe, ia pei o le tulaga lena. Ae o le a tatou talatalanoa po o a foi ni vaega o le a oo i ai le tatou faasoa nei itula afiafi. A, ia ma tatou evaeva atu ai lava seia seia tatou mavae foi ma tapena le sapati a taeao. Ioe. Ia, o si vaega muamua lava e fia oo i ai se manatu ma se lagona. A, e le uma le agaga faafetai. Ioe. Matou talanoa foi ma le Komiti. Ioe, sa maua se avanoa ou te talanoa ai foi i le Komiti o lo o faamaopoopoa le seleni po o le alofa foai o le atunuu so o se itu o le lalolagi ma ou ma o latou faasoa mai ai ma faailoa mai se tulaga maoae, a, se tulaga matautia i le alofa tulai po o le tulai mai o tagata Samoa i so o se itu o le lalolagi e faamaopoopo le faamoemoe e pei ona i ai sailiga seleni mo le totogiina o loia. Ioe. Ia, tatou talanoa laitiiti ia i latou e togi maa. O le a le maa lea ou te talanoa ai? Le ituaiga maa foi lele e togi mai ai ta te faalogo atu lava pei e talatala le tau i lota tino. Po o le la itu. Ioe. O le mea e fai lau tala, o le mea lea e iloa ai, a, o lea e omai taumulimuli i le tatou faamoemoe. Ioe. A, ona sau fua laia lea ma, a, ma fai mai a, ma, ma, ma. A, a o le mea e faafetai ai, e le o mafai, a, na mulimulitaia e le mamalu o le atunuu o lo o fia foai ma tuu mai le agaga e fia lagolagosua i le faamoemoe e pei ona i ai le sailiga seleni mo le faamoemoe o le totogiina o loia i le sailiga lava o le amiotonu, po o loia ia o le a tutu i le sailiga o le mea moni ma le amiotonu, a, e pei ona i ai faamasinoga lea o lo o lumanai nei i le masina lenei po o le moon lenei of May a 2024 i lona aso 20. Ioe, i lona aso 20. Ioe. Ia, pei la ona ona i ai lenei itula afiafi, a, atonu e i ai se taimi, le iloa po o se taimi o le vaiaso o lumanai, oo mai foi laia o sui o le Komiti i luga o a tatou polokalame, a pei ona masani ai, a, ma faailoa le tulaga ua i ai le sailiga seleni. A, ae i si a matou tamai talanoaga sa matou talanoa ai i se taimi foi o lenei aso, na faailoa ai e le Komiti le tulaga maoae. O le a le tulaga maoae? Ananafi lea na lafo atu ai le isi, le isi totogi mo le isi tatou keisi. Ioe. Po o le 10,000 Niu Sila. A, mo le isi a tatou keisi o lo o aumau i Niu Sila. Ia, o le a oo i ai le talanoa a i latou o lo o fitoitonu ma le faamaopoopoina o lenei foai mo lenei seleni po o le aao mafola o le atunuu. Ia, o le a oo i ai se talanoa a le Komiti. A o le pau na o si vaega sa ou maua mai le i si a matou talanoaga i le matautia o le tulai mai a le atunuu e lagolago lenei faamoemoe. Ioe. 10,000 Niu Sila lea na alu atu ananafi. A, ia, ma e ou te iloa o se mea matautia lea ua tatou faia. Ioe. Ia, ola le toatele o i latou sa sa ui mai foi i lenei faatauvaa ia lo latou le latou foai foi po o le latou taulaga. A, ua togi lava le maa ona o le fia lagolago ma le fia auai i le itu a o lo o taumafai e saili ai le mea moni. Faafeiloai atu ia Lance lea ua faatasi mai. Ioe. A o le au togi maa, a, ka vaai i luga i a latou tusitusiga ma, ia, tuu ai pea. O le latou foi na aiatatau latou te tautatala ai ma, ma faaleaga lo tatou faamoemoe. A, a o se itu lelei e le o mafai na taofia ai le tulai mai o le atunuu e lagolago. O le toatele lava la o le mamalu o le atunuu na tusitusi mai ma matou talanoa i luga o upega tafailagi, e le o manao e faailoa la latou taulaga. Ioe, e le o manao e faailoa le osiga taulaga lea e alu i le taimi lenei, pe faailoa o latou suafa. A, ua na o le tuu mai o le tauau, a, ma le faamatalaga, ia, ua na o le Atua e silafia. Ia, o le tulaga lena, pei ona i ai, a, e momoli atu ai le agaga faafetai, a, ae le gata foi i lea, le uso ia Manatulelei, a, ma se vaega foi o, o, o i latou o lo o faapea ona faamaopoopoina foi i le uso ia Manatulelei. Faafetai foi sia uso i le faamaopoopoina foi o le o le seleni po o le foai a i latou o lo o mafai ona lata ane i ai, ia ona tuufaatasi laia i lona tuufaatasiga, ona aumai sao laia lea i le Komiti o lo o gafa ma le faamaopoopoina o lea faamoemoe. A, nai uso e alofa moni, ioe, Samoa le atunuu tofi, le molimauola, a, o nai o tatou itulau ia, o lo o faasalalau, o lo o tuu atu pea i luma, a, le tulaga o le tatou faamoemoe. Ioe. Ia, oo loa laia o sau tala i le tusitusiga a se tasi foi o uso, ua faaleaga ai le faamoemoe a le uso ia Turisi po o Fonoti, se tamalii foi ua iloga lona sao a, i le, i le pisapisao i nei mea o lo o saili ai le, le amiotonu po o fea o i ai. Ioe. Ae mulimuli ane, tautala mai ma le tagata foi lele, se i tulou lava, e le i i ai ma sona taimi ua faapea atu ai le atunuu o moo ua fia maua se seleni mo le faamoemoe lea. A, ia ua lausilafia uma e le atunuu lea tamalii. A, ae ua tusitusi i luga, a, ma faailoa le a ma le a ma le a. Fai mai ua fesiligia e le atunuu tulaga i seleni ma mea faapena. Ia, na ona ou faapea atu. Outou ia o lo o alaala i Ausetalia, a, sa faapea ona maua ni a tou pepa na mai ia Turisi po o Fonoti, e tou te faaoo la i o ia Fonoti pei ona na i ai le tou tuugatala foi ma sina tamalii, ona faamaopoopo laia, a, pei foi o le mea lea e, na ou te vaai atu ia Fonoti, o le uma o le aso sau i luga le lisi o i latou ua oo atu le fesoasoani. Ioe. E ui na i ai i latou e le o manao e faailoa lo latou suafa, ae pei e faapea lava le tulaga o mea. Pei la ona i ai le faamoemoe a o le uso a Fonoti uma lava le aso, o ai ua agalelei atu, faasau i luga o latou suafa. Ioe, ma momoli ai le agaga faafetai. Ia, o outou uma o lo o i Ausetalia, o lo o outou vavalalata ma le susuga ia Fonoti, a, po o le turisi, ia, Na ua tou masani ma turisi i le faiga o le, o le tatou foai e pei ona i ai, ona momoli faatasi mai laia lea turisi, tusa ai o le faamoemoe o le susuga ia Samuelu, o Sivai, ia, ae le gata i lea, o le, o le afioga i le alii faipule ia Fepuleai Faimatasua, o Lio Faataumalama, ia ma le tuafafine ia Lise Marie Smith, i lenei faamoemoe e pei ona i ai. Ioe. Ae, Koe momoli atu le faamalo, momoli le agaga faafetai. Ioe, ia te outou uma lea ou te vaai atu faatasi mai. Ah, e pei ona i ai le susuga ia Lolesio Mika, ioe, mai Australia. Ia, susuga ia Penitito Tui, ah, mai Niu Sila. O le susuga ia Malaeimi, ah, mai Arizona, Amerika. Ah, o Faaulufalega Tagaloa, Sydney, Australia. Ioe, lea foi faatasi mai lenei afiafi. Ioe, o o isi, o isi anga matou talatalanoaga i le afiafi lea ua faatasi mai. Ioe, Faaulufalega, Tagaloa, o Tofia Brenda, Liuki, o le susuga ia Mele Esau, mai Ausetalia, o Kalala Tagaloa, o le tama matua ia Iona Keti. Ioe. Ia, tatou faasee atu i le isi itu lea o le kelope, pei ona mafuta mai ai foi nisi nei o tatou aiga, o uo ma paaga, ia, e pei ona i ai Alvin Akyong, Hastings, New Zealand, o Olive Pio Masina, ioe, Lowhart, New Zealand, ia, o Losalia Fitiao, o se tinā matua o lo o mafuta mai Amerika, o Tui Iopu. Ioe. Le vai ko le mafuta mai. Ioe. Ia, o le susuga i le faafeagaiga ia Iakopo Seumalo, mafuta mai Amerika Samoa. Le faatasi mai lenei afiafi i le tatou polokalame. Ioe, e fia mafuta mai lava nai faafeagaiga foi e faalogologo ma, ma maua po o le a foi se kala mai Samoa nei. Ioe, Natasha Sua, mafuta mai Australia. O Crystal Tausala Yosi, ioe, la e mafuta mai Hawaii. Ioe, o Sulu Mauga Falefa mafuta mai Amerika. Ioe, ia, o le toatele o outou lea e mafuta mai. Akenese Mataio, Alfred Robert, o Teves Fitano, si ou uso lea e mafuta mai ma, ma lakou team i galuega faavaitaimi o lo o aku i lalo o le faamalu o le Silver Fern. Pei ona taulamua foi se tasi o tamalii i loga i le taaloga o le lakapi ua avea nei foi ma ma faiaoga taiulu o le tatou lakapi 15. Ioe, ia ma Henry Suaka. O, o Ted Stanley, o Faasalalau Nua, lea ua faatasi mai. Ioe, o Falaniko Seigafo, o Faaniniva Matafeo, faafeiloai atu nei vaega o le afiafi. Ia, tatou talatalanoa laia. O a ni mea o lo o manaomia ona tatou faasoa ai foi i lenei afiafi. Ia pei ona i ai, o le Aso Toonai lava, ia e leai ni faamasinoga e tatala ai. A maea galuega faafaamasinoga i le Aso Faraile, ia, faatoa toe maua foi nai tatou tala okooko mai le faamasinoga i le vaiaso fou. Ae pei o le tulaga lena. O outou uma ia na fesili mai, po o lea sa galulue foi, ma maua ia mo mea mo mea o pepa ia sa faapea ona ona, ona tufa i le susuga ia Turisi, faatumu lau form, momoli lau fesoasoani i le susuga ia Fonti, po o si uso foi o lo o tuufaatasia le faamoemoe, e le fou foi ia Fonti i tulaga lea. Ioe, samalii foi ua iloga i le sailiga o seleni aua le fesoasoani ai foi i, i mea faapea i totonu o si o tatou atunuu. Ona galue laia o Fonti, a faapea la e le i oo ia Fonti lau form lea na faatumu, po o lau seleni ma lau foai, aua o mea uma na, e aumai uma e Fonti i inei i le faamoemoe lea. A faapea la e te le i oo ia Fonti ma e complain ua le sau lou i luga, a ua e alu vili le isi alii faasalalau lea le i inei, ia, e pei o le tulaga lena. Vaai po o ai na na tuu i ai lau seleni, ae aua ne i e mafaufau o mea uma e tuu i le tagata na e oo ai ia Fonti. E ala ona le sau lou, ioe, e ala ona le sau lou suafa i luga o le, o le, o le faamoemoe lea, aua o afiafi uma lava ia ou te tau atu ai. E uma le aso, ua aumai i luga e Fonti, le mamalu o le atunuu ua oo atu, ia, o Fonti foi ma, ma, ma lana polokalame, ua fai si toatele o le atunuu o mulimuli i ai. Ioe. Ia, o lo o taumafai foi le uso e tuufaatasia le seleni ma pei ona masani ai. Ia, ona o le faamoemoe, pei ona i ai le faamoemoe o Samuelu ma Simai, ia ma le auvaa, pei ona i ai ia le afioga i le sui usufono, o le alii leoleo ma le tuafafine ia Lise. Ioe, a o le tulaga lena le atunuu, o lo o aumau ma papaaao i Ausetalia. A faapea la e le i oo lau form i o ia Fonti, ia o lona uiga, e le iloa la po o ai na e momoli i ai lau fesoasoani. Oi, si ou uso ia Mapusaga lea ua faatasi mai i le motu, po o si o matou motu ma si o matou aiga i Toelau. Faafeiloai atu le uso. Malo ni. Ioe. Ia, a o le tulaga lena. Tatou faagasolo. Ia, ma tatou talatalanoa atu ai ia. Silia ma le 200,000. Le tau aofai o masini faaniopo, pei o mo mea o laptops, mo mea o mea ituaiga mea puaeka foi e, ma le tele o mau masini eseese, aua le faatotogaina o le Ofisa o Faiga Palota sa foai ma agalelei ai le Malo o Ausetalia. Ioe. Ia, aumai se tatou pakipaki na mo le faiga paaga a Samoa ma le Malo o Ausetalia. Ioe, e pei ona i ai le faamoemoe lea, lea ua foaia le tele o masini aua le tapenaga a le po o le faatotogaina o le Ofisa o Faiga Palota mo le faamoemoe i le faiga palota o lo o lumanai. Lona uiga, o nei masini, o i la lea o le a saosaoa ai loa ma le faiga o tatou lesitala. Ioe, o lea o le a saosaoa ai loa ma le faiga o lesitala a le mamalu o le atunuu o lo o fia lesitala ma palota i le palota o lumanai i le 2026. E i ai la si tamalii se uo foi ma a le tatou polokalame na tusi mai, fai mai Ulupoo, se faamolemole lava, Se o lea e faafesili atu, o lea na alu atu ia, fai mai na alu atu lona aiga e, e fai lana lesitala, ae fai mai se i atoa le 6 masina i inei. A, se tailo se, a, aua o le uiga o lau tala, e le i i ai se na mea na sau i luga i le taimi na pasia ai le Tulafono ma faamalamalama mai o lea ua agai. A, e le faapea seiloga e atoa lou 6 masina o e nofo i Samoa, faatoa mafai laia ona e lesitala. A, e leai se mea faapena o i ai. A, e tutusa lava lou malaga mai Samoa e te lesitala ai ma lou lesitala mai online. A, ae na pau si vaega eseese ai lou lesitala mai online, ona seiloga e te malaga mai Samoa nei, faatoa e susu laia e le Ofisa o Faiga Palota e faamau ou fingerprints, a, ia ou footprints, ioe, ia ma vaai pe eega totonu o a foi ni o polo ou maka, po o le a le lanu, lanu moana, violet, a, aua o mea uma na e faamau, a, ia, ma lau saini, ma pue loa ma lou aka. Ioe, lona uiga, faatoa atoa lau lesitala pe a e malaga mai. A, a faapea la oe lea ua maua le avanoa e te malaga mai ai ma e sau e, ae sau loa e te tafao ia, faaaoga loa ma lenei taimi e fai lau lesitala. Ioe, ia o lea e le i, iloa pe te i ua, ua, ua toe teuteu Tulafono o Faiga Palota ae faapea, oi, e, na ua online e pue mai lava lou aka online, lea ua faatotoga e Ausetalia. A, silia ma le 200,000 le tau aofai o masini faaneionapo lea ua faatotoga ai le Ofisa o Faiga Palota. Ia mo le faamoemoe lea. Ioe. Lea foi ua omai ma le, ioe, e sao lelei. E i ai foi ma mea o polo maka ua lago mumu, ona lea, kua leaga faia. Ioe. Ia. Aso. Ah, ka talanoa laitiiti i se suiga o lo ua, ua i ai nei ia le, le tulaga i le faatinoina o le tatou sisigafua. Ioe, o se suiga lea ua i ai, pei ona faailoa mai e le, e le Taitaifono o le Komiti, ah, po o le susuga foi ia Agafili Shem-Leo, o latou lea o lo o le Komiti lea faatonu o le, po o le Komiti Faafoe o le, o le tatou Tutoatasi, ua i ai se suiga, ma ua a faaiugafono ai e le Kapeneta se ia suiga aua le faailogaina o le tatou o le tatou Tutoatasi. O le mea lea la i ai, o le a tailima tausaga ma faailoga aloaia foi lea faailoga pei ona fai ai o mea masani, fai savali aoga ma faafiafiaga ma mea faapena. A, ae peitai la, o le tausaga lenei, lea la atoa ai le 62 tausaga, a, o le suiga lea ua i ai, a, o lea o le a sisi le fua, a, aua o le Aso Toonai o le vaiaso fou, o lea e pau tonu lava i le, o a foi nei le, le Aso Toonai lea le pau ai le, le aso muamua o Iuni, sosoo ai loa lea ma le Aso Sa, lea faapea e fai ai le faigalotu, a, i le maota po o le maota tapuai po o le malumalu tapuai o le Ekalesia Katoliko, a, i le taulaga i Mulivai. Ia, a o le Aso Gafua loa, sisi le fua, sisi le fua ma fai savali, ae o le a le toe i ai, ioe, o le a le toe i ai i tulaga o ni faafiafiaga faa-Samoa ma tulaga o mea uma faapena. A, ae seivagana ai la ua tatou aulia le 65 tausaga, faatoa toe fai foi laia o ni mea faapea, pei ona i ai se isi tuuga fautasi, a, faafiafiaga faa-Samoa, o taaloga faa-Samoa, o kirikiti faa-Samoa ma tulaga o mea uma lava. Ona o le faamoemoe ma fai mai le Kapeneta, o le tausaga lea 61, 62, 63, 64, se ata faaitai, o le a tuu le avanoa i itumalo taitasi e faamanatu ai lava e latou. Ioe, po o a ni latou tapenaga, sisi le latou fua, fai ni a latou faafiafiaga ma mea faapena. Ioe, ae o le a faaaoga na o le 65, 70, 75, 80, ia pau na o tausaga o le a mafai ona toe fai ai sauniga tetele, lea tai vaiaso o faaaoga i sisiga, i a foi nei fai sisigafua. Pei o si faamalamalamaga na mai i le, i le, i le a foi nei faatalatalanoaga foi a Tusitala ma, ma le Komiti Faafoe o le tatou sisigafua. Ioe. Ia, tatou talatalanoa laitiiti i galuega faatino a le Malo. Ioe. Pei lava ona ou fai atu, o la e tusi le la itu fai mai o le a ma ma ma, a, leai ni mea o faia. Ioe. Ia, leai ni mea ua toeitiiti, a, ua toeitiiti le, le, le o nei Minisita i o latou aiga i le faatinoga o galuega aua le manuia o le atunuu. Ioe. Leai se itulau a Matagaluega a le Malo e te le oso atu i luga, e ta le 7, ta le 8 i le afiafi, ua manava tagata faigaluega a le Malo i le 5, ae ta le 7, ta le 8 la e e te vaai atu lava la e galulue mai Minisita i o latou ofisa ma nisi o Matagaluega. Ioe, ma nisi o tagata faigaluega a le Malo. Ioe, alu asiasiga, foi mai totonu ua po. Ioe, ona o le a? Le tulimataina o galuega faatino a le Malo ina ia lelei na faatino, a, ma le faaaogaina lelei o tupe. A, e fou le mea lea, e le i tupu muamua. A, e fou. Aua o le mea na i ai muamua, faatoa o lava i le taimi e tasii ai povi i tua o pikiapu. A, ua fai umusaga. E o uma le Kapeneta a le Palemia i na taimi, a, ma lana vasega o Minisita o le Kapeneta. E o uma ina ua tasii povi i tua o taavale ma sii palapala malo. Ioe, a o le taimi la lenei le faigamalo lea i nei, alu asiasiga. Ioe. Ou te le iloa le Minisita o Galuega, a, le afioga a Olo Eleaea Sefili, a, Afoa Vaai. Po o le mea e moe lea ituaiga Minisita. Po o le mea o la e alu alu lava ma moe i luga o le auala. Sole, e se vai i isi galuega ia e pogipogi ifo a, a, e pogisa lava la ua ola moli o loli ma masini. O la e tu mai ma le Minisita. A, o le faamaoniga lena o lau tala, e le o malolo Minisita o so o se Matagaluega a le Malo i le faia o asiasiga ma faalelei auaunaga. Ia, o le mea foi lea na soo ai le pe mai o le power. Sole, e le o malolo ai le Minisita. E le o malolo le CEO o le Matagaluega o le Malosiaga Faaeletise. E le o malolo nai tagata faigaluega. Ona o le a? Ina ia faalelei le taunuu mai o le auaunaga. Lea leai na mumu la ka moli i le po. Lea leai na ki atu le, le, le paipa ae, a, ae sau ai le faaleagaga o ka ika. Ioe, ua oo lava le paipa alii e ki atu ae sau ai le faaleagaga o ka ika. Ioe, o le uiga o lau tala, a, i le matautia o le tulaga ua vaaia e le atunuu i lenei taimi, i le faatinoga o galuega a nai Minisita e oo i le Tamaitai Palemia. A, ia, e i ai foi nisi ua tusitusi foi, a, ma faapea mai po o fea ea le Tamaitai Palemia. Sole, vaai ai ia tatou. A, o lenei tatou fesili po o fea o i ai si loomatua. Ae tatou o nei i itulau o le Malo. Sole, gale, aso uma na i ai le Tamaitai Palemia i asiasiga ma mea uma. Ioe. Ona o le a? O le tatou le o tatou te faitau ma o tatou tilotilo i Matagaluega a le Malo o lo o galulue ai latou, ona le e pogisa e le i oo mai le Tamaitai Palemia i le, i le tatalaga o faamoemoe ia ma le o e vaai galuega ma asiasiga. Ioe, aemaise lava, a, o lea ua tulaka le tatou taligamalo. Ou te le iloa po o le mea o toe lava se malologa a le Tamaitai Palemia ma le mamalu i le Kapeneta. Ioe, ailoga o toe lava se malologa. O le mea lea ua i ai, i lau ia vaai atu i ai i galuega faatino ma le, ma le faiga o le latou kalega e galulue ai, ua le o toe galulue foi na le alu a le Minisita ia vaai lana Matagaluega, leai. Ua o faatasi, ona o le a? O le taligamalo lea, e le faapito agai i le Matagaluega a le Palemia. Le taligamalo lea o le fono o taitai o Malo o le Taupulega, ua e le faapea e omai na o le Matagaluega o Galuega e talia. E le na o le Matagaluega o Aoga e faatalia. Leai. O Samoa atoa. Ai o le mea na ua le malolo ai. A, ina ia aua ne i vaemanua, a, le taligamalo a le atunuu. Ioe. Ia, nisi la o galuega e pei ou te fia faailoa atu, a foi nei o lo o galulue ai ia le Matagaluega foi o Felauaiga a, i luga o le eleele, pe o le LTA, a, sole. Ia lele, lele, lele a fai mai e leai ni galuega o faia. A, o tapue mai ata o auala palapala i Moamoa, a, ma omai faasalalau mai ma fai ai le faaleaga a le Malo. A o lele, a lele faasolo atu. A, lele ua toe fofola le ta i le auala i Vaiusu le alu i uta. A, lea ua toe fofola atu le ta. A, ona o le ta lea na maua mai e le faigamalo lea na lea omai nei. A, mea uma ia na fai e le faigamalo talu ai, mo mea faakatope. Mea faakatope le taimi o le palota. Ia lele, lea ua toe ta atu e Olo. A, le auala i Vaiusu. A, lea o lo o galulue ai le konekarate a le Lucky Construction. Ioe, nai tamalii foi o lo o fai nai pisinisi o lo o maua ai foi galuega a nai tatou tagata Samoa. Ioe, le auala i Vailele, a, la e galulue ai le le mo le toe taina o le auala fou, le isi foi auala i Vailele, mo toe faafou atu le ta, a, la e galulue ai le King, King Construction. Ia ma auala i Savaii. A, auala ngai sala i lua i Savaii. A, faaka le auala fou. Taimi muamua ua oo ai se ka i galulue ai le Big Island Construction. A, o kou la ia e faitio soo ma fai mai o lo o a ma ma le iloa po o fea. A gale, a gale faasolo atu. A, o le a faafefea ona tou fesiligia, a, le 2 ma le afa tausaga, lea e le i atoa se 3 tausaga, ma le fia tausaga na i ai le la faigamalo ua mavae atu. A, ae tou te le i o tou te fesili i ai. O le a le mea na tou le o tou te fesili i ai? A, po o le a le mea na le fai ai na mea? A, a toe faitio mai la le itu le la i le taimi nei, o le a ea la le tou mea na fai i le tou 40 tausaga lea e lagi? O le a ea le tou mea na fai i lena 40 tausaga lea e lagi? A, ua iloa uma e Samoa le tou aka, le tou aka faapolokiki eleelea lea e masani ona fai. A, afai o le toe pau lenei o le tausaga, o le tausaga fou le faiga palota, ae vaai la le on mai o galuega. Ae a le taimi nei, e le o malolo le Palemia ma lana Kapeneta i le taumafai e tulituli galuega, tele galuega na tuua mai le faigamalo talu ai. Ioe, tele galuega ua na o le, ua na o le, foi lele ua uma ona saini konekarate ua tatau ona faagaoioi, a ua le iloa po o le a le mea ua ala ai ona le faagaoioia. Le iloa po o fea ua ave i ai tupe. Lea la ua omai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, po o le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, a galulue soosootauau faatasi ma CEO o Matagaluega taitasi, lea e i ai le faamoemoe lea. O lea e faagasolo atu galuega i le taimi nei, ina ia faamalieina uma le mamalu o le atunuu. A faapea la i te i ua tuai, a, na ua laia lea ne i, ne i vave lou faitio. A, aua laia ne i vave lou faitio ma e toe tautuai faapea ua ama ai le faigamalo lenei. Leai. E te nofonofo laitiiti, toso le taofilima se toaitiiti. A, na e mafaufau laia lea. Ae faalogo atu loa ua maua ou mafaufauga, ia na e tago loa lea toe faaoo le taofilima. A, ia na e alu toe, toe alualu lelei lava laia o lou sa. A, pe a e malamalama. Ioe, toaga tietie ma maitau. Maitau o galuega o lo o fai e le Malo. Ae le o le toaga tietie ma faitau le taufaaleaga. Ia na tea lea ua sau ou manatu e taufaaleaga, ae leai. A, ona o lea e te nofonofo ma e faitau i le taufaaleaga a le itu le la, ae tatau ona e alu e te agai. Ae augata foi e te tietie, agai i luga o tusitusiga a le, a le, a, a itulau o Matagaluega a le Malo, tofu uma lava Matagaluega a le Malo ma itulau i luga o le Facebook. Agai i ai ona e iloa lea o galuega o lo o fai. Ioe, le Matagaluega o le Soifua Maloloina, e pogia lava o galulue le, le Minisita ma lana CEO ma lana aufaigaluega i le fagaga o le vailaau lea o le dengue fever. Ioe, le iloa po ua uma ona faga le tua o oe le fale o oe lea e te complain. Le iloa po ua uma ona oo atu le fagaga o le vailaau i tua o lou maota. A, le iloa po ua uma ona faamama atu e le Soifua Maloloina lou faiga elo na e fai i tua o lou fale. A o lea e tau solomua lou sau e tautala. A, o le mea lea, tatou galulue faatasi ane. A, le faamai lea o le fiva o pogaivi po o le bones fever lea e sau. A, po o le soup bone po o le a le igoa o le mea. Tatou galulue faatasi i ai. Le a se auaunaga ua tuu atu e le Malo, a, tauala mai i le Minisita ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, si toeaina o Valasi. Ioe. Le malolo sia tamalii i le taumafaiga ia taofiofi i lalo le pepesi o le faamai lea. A, ia se vaai ai, e pogisa lava o faga le vailaau. A, ae aua le vaiaso fou toe ae aoga. Ia, lea la ua i ai. A, lea la ua le manaia o le mea lea la i ai, e toe ae atu aoga ua uma ona faga uma le tele o faleaoga i le vailaau lea. A, ia, O le uiga o lau tala, galue ifo oe. Ia oo atu le taimi e faga ai, a, ua uma na, na taalao uma ia, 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 ia foi nei le lapisi a King Apa, a King Fagu, o a uma mo mea e nofo ai le vai, a, o i ina e fagafagau ai le namu, a, mo mea o kalivai o fale. Ia, o au ia e leai ni kalivai o lou faleoo. Ia faapea e fai ni kalivai o nei mea o faleoo. A, ae vaavaai King Apa na e takikia i, i tafatafa o lou maota ma lou laoa. Ao uma eli se pu tuu i ai, tanu. Ioe, vaai mo mea o kini pau. A, vaai kini pau na e takikia, na e nofo ai le vai. Ioe, na, na e mafua ai le, le tuufua o le namu ma fagafagau ma atili ai na pepesi lenei faamai. Ioe, talosia, e le o faitio mai ma oe le alu atu le asiasiga o fai atu o le faiga elo i tua o, i tua o lou fale. A, Kalosia a e ke le o faitio mai, a o oe le isi kaka faigaelo le, le ola nei. Lea la e sau e ke faitio, ae mulimuli ane, a, o oe le tagata lea e te tūtū mai tua o faitioga ia a fai atu o kafokafa o lou fale, molemole puga fagau ai molemole gamu, tulou lava le gagana. Tatou galulue, tatou galulue. Aua le faamoemoe seiloga e o atu le Malo e aso atu le sipuni, leai. Tatou galulue tatou. Ioe. Tatou galulue. E oo atu le auaunaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ua tele mea ua tatou faia. Ua uma ona faamama lelei, a, ae aua ne i o tatou ola faatusatusa. Le faapea o le tuai atu loa o le galuega a le Malo, na te i lava lea ua e fai mai, sole, se sili lava le HRPP, sili lava le PP, sole, a, ua ou tago faapuupuu mai faapena, a, sili lava le PP, o le a, protection party, a, o manatu na o isi ia ua fai, fai mai sole, sili lava le faigamalo talu ai a le PP, alii, a. La faafeagai faatusa mai le 40 tausaga i le 2 tausaga ma le afa lea ua alu. Ioe. La faafeagai e alu e faatusa mai le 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 le, le fia tausaga i lenei 2 ma le afa tausaga. Ola le tele o avega ia i luga o tauau o le Malo. Kaga tofo koa i totonu, a, ae tolotolo mai le aitalafu e pili. Le sau a le aitalafu na sau ai faamatau le Malo, o le pili le mea. E sau le piliga ua ululi patoi. Ioe, ua ululi patoi, ua oo le tulaga foi lele ua le gafataulimaina le totogiga. Ioe. E a la le omai a si faigamalo na, na upuia fai mai e a ma ma ma. A, e vaivai, e leai ni faailoga. Ia lele, omai a lau faailoga, le au, au leai ni faailoga, omai aumai luga o le pili tu i lalo o le mili le tatou aitalafu. Ioe, e aunoa ma le toe faiga o se aitalafu. Leai ma se isi aitalafu na toe faia e oo mai le aso. Ae fesili atu ia Lautimuia pe le manaomia ni aitalafu, fai mai Lautimuia, e le alii ni faasoasoa le tamaoaiga o le atunuu. Le a mea la manaomia ai na aitalafu o tau totogi le aitalafu tele lele na matou maua mai. Ioe. Faafetai lava au ia le Malo, auā ana le vave le gaioi a le Malo, le faigamalo lea ua i ai le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, po o le FAST Party. A, ana le vave le Party lea a tatou, fai atu sao lava lau tala, faafefea ona totogi aitalafu? Na ona omai lava o le ausai na ʻingi tatou fanua. Na ona omai lava o le ausai na ʻingi le tatou taulaga. Le iloa po o le mea lea na tau fuafua ai le uafu foi lea na tau fai i gatai o matou. A, le iloa po o le fuataga na o le uafu lea na tau fai i gatai o matou. Fai mai leaga e tetele ua le ofi le uafu i tai. Ia a le ofi, a le ofi se vaai ai la le fai a, a maua vaa o le vaiaso. A, ana faapea o la e kiu mai vaa i tai pei o le kiu a pinati foi nale. Ua ka fai atu sole e sao lava le vaega a le PP sole. E sao lava le vaega a le PP. Sa tatau ona fai le uafu se vai ale ua oo le kiu a vaa i o i Salelologa. Tulou le taua foi o le o le taulaga o Salafai. Ae leai se mea faapena o tupu. A sau lava le vaa oloa ia ua sau totogi sau. A sau lava le meli lau pasese ua sau totogi sau. Ioe. Le mea o le vaa fagota la le i tai, e le i taitai ona tumu le uafu. La lea e avanoa le uafu e, le uafu tele, le tau mai ai vaa oloa, vaa suauu. A o fea ea le mea lea na fai mai ua le ofi le uafu ua manaomia ona fai se isi uafu? E mamao le fuafuaga a le PP, a, e totogi i le uafu lea ma le malae vaalele latou aitalafu. Ioe. Ae te i ua omai le faigamalo na tofia e le Atua. Ua lau tala sao aga ma faasoa ma se tasi foi o paaga faafeagaiga a le tatou polokalame. Ioe. O le latou maitau, ia ua auauna totofi e le Atua. Ah. E talanoa lava ma le Agaga Paia o le Atua i aso uma auā se upu mo le lafu mamoe. Ah. Latou maitau, o le faigamalo lea, e uiga ese lona taimi. O le faigamalo na tofi sao mai le lagi, na tofi mai e le Atua. Ioe, ona o le tuualalo ma le talosaga a nai o tatou tuaa ua leva ona fai i lagi le folauga. Silasila mai tuaa i le tulaga faaletonu, se i tatou faauta i ai i lagona o nai faafeagaiga po o le aiga Sa Levi. Ae ua matua si tama i le manao e faailoa lona suafa. Fai mai la tala ia te au, ke iloa oe moni. Faigamalo nei e uiga ese. Leaga sa ia maua lagona. A, e le na o tatou o lea tatou te galulue i lalo nei. Leaga o le atunuu nei o Samoa o le atunuu mamala. Ioe. E tulaga ese mai Samoa i atunuu uma o le Pasefika ma le lalolagi. O lea e galulue i lalo nei, a o la lea foi e galulue ane o tatou tuaa i le lagi. Ia auga tuaa sa tauasaina le gasu o le taeao. Ah. Ia, ua ou le manatua le pokalame sa sa ou talu ai nei ia le sitiseni lea i Niu Sila. Ah, ua galo ia te au le pokalame sa ou faalogo ai foi i se tamalii o faapea mai. Ah, i le taimi na sei ai le pepa o le pili. Ah, o lea foi po i ai se agaga, le tala malie lena na fai. Se agaga o se toeaina Samoa na tago tutu ane i luga le pepa o le pili lea Samoa mo sitiseni. I le fia pili a Niu Sila. Ah, i le fia pili a Niu Sila e le i talanoaina o le i totonu o le pusa lea. Ae sei mai lava ae alu ane i luga le pili o sitiseni a Samoa. Se i vaai i ai. Ah, ou faapea la ia lea, sole. E sao lava sole si au si au uo faifeau toeaina lea na ma talanoa. Ioe. E le gata o le e tatou te galulue tatou i lalo nei i le sailiga ma le atinaeina o si o tatou atunuu i Samoa nei. Samoa loa ke talanoa ai. A o lale foi e galulue ane o tatou tuaa ua leva na fai i lagi le folauga. Ioe. Ia se i vaai la i ai. A tatou mafaufau loloto i ai, ona o tatou iloa laia, e moni ngā mea. E moni ngā mea. Ah, ai a se i vagana le Samoa foi lele, e ese lava lona mafaufau e le fia, e leai sona, sona mikamikaga i lona atunuu o Samoa. Ona lalafo laia o ni faamatalaga foi na le a ma ma ma. Ioe. Ia. Tatou talatalanoa laitiiti ai i le vaega lea. I le lalafo o faamatalaga, a, o le gā ma lenei, fai mai o le a ma ma, le iloa po o fea o i ai le Malo, a lele galulue, a lele galulue. Ia le malama foi analeila lea na fai ai le uluai seleselega a aiga i le tai. Ioe, lea na fai ai le uluai seleselega a aiga i le tai. Po o le itumalo o le Afioga i le alii faipule ia Auapaau Mulipola Aloitafua, po o le Sui Fofoga Fetalai. Ioe, matautia le tamaoaiga lea e nofo i totonu o le atunuu. A, ae sau le isi Samoa faavalevalea, sau fefeluai nei alu atu fai mai ana, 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 ana tusitusiga i fafo, fai mai ua taugata le soifuaga, fea ea le manuia fai mai na omai ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A, o lea na e sau e vaai le manuia ma e ola i le manuia, ae e te le manao e fai se viiga o le manuia. Na pau lava le mea na ia te oe, o le faaleaga. Ona o le a? E te ola mai lava oe ia e te taufaaleaga. E ia te au loa ke nofo i Samoa. Ah. Ia, sa le, le, so ia soemu. Ah. Tulou foi suafa foi o si ou uso. Le itumalo o Soemu lea na fai ai le, ah, le uluai seleselega le la. Aiga le tai. Kau kalakalanoa laitiiti ia te au loa ke nofo i Samoa ia pela o maua ma Soemu. Ah, po o le susuga le, le alii tautai o le ala. Ah. Tatou nei e nofo i Samoa, o le a le mea o le a tatou pepelo atu ai i le lalolagi ma tatou fai atu i tagata o lo o alaala ma papao i atunuu mamao? O le a le mea o le a tatou fai atu ai faapea, sole, o fea ea mea na folafola mai e lenei faigamalo ua omai? Se i tulou. Fea ea mea na folafola mai e le Faatuatua i le Atua Samoa tasi? A o lea e leai se mea o tupu. Ah. Ai se i vagana foi lele le uiga o lau tala, ua i ai se loko foi lele te au e alualua lou loko ona o mea ua fai e le faigamalo i le taimi muamua, i lona taimi muamua. Ona ou faapea atu laia lea, o le tulaga lena, e leai se manuia o maua. Ae a le mea lea i ai? Na ona tofu mai o le faigamalo fou tonu oso loa ma le mea. Ioe. Na ona omai lava faagaoioi loa ma mea na tau tatala ai. Leaga o lea na o i tua i itumalo e saili. e le i, e le i sopo uma ia, e le i faasopolia uma ia, ia itumalo i le savaliga lea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, po o road show, lea fai mai le Taitai o le Itu Agai mo mea o faafiafiaga i le auala. A o faafiafiaga ia i le auala, na aoao mai ai le finagalo o le atunuu. Lea na tatou molimauina, o atu i lea itumalo, e ese foi mea e mananao ai lena itumalo. Matou te mananao e aveese Tulafono ia po o pili ia e tolu. O atu i ia itumalo fai mai, matou te le mananao e fai le uafu lea e fai i le matou itumalo o Faleata. Ioe. O atu i lea itumalo fai mai, matou te le mananao i le mea lea ua fai i le Ao o le Malo. A, pe ua fai faakonekarate. Ioe. A o tama a aiga, sa saili malo o latou tuaa. Aumai lava le tala a le se tasi foi o tamalii loga o le atunuu. A, tama aiga foi. Le afioga ia Tupua Tamasese. Ioe. Lea faapea mai, e le mafai na iloa e le tagata e le i saili malo sona tuaa. E le mafai na iloa e se tagata e le i aivao, tulou, o upu lava ia. E le i aivao sona tuaa i le sailiga o le saolotoga o le Malo o Samoa. Ioe. Mea na sa soga fai ai faapea. O le mea tonu lava lena sa soga fai ai faapea. E le mafai ona ona iloa. A, leaga e le i, e le i i ai ni o latou tuaa, e le i i ai sona tuaa i le mea lea. Ioe. E le i ai, e le i nofo le vao. A, e le i lafilafi solo le vao ona o le sailiga o se Malo saoloto. Ioe. Lea la e sau ma fai faapea. A lea la e fiu e faamalamalama i tagata. Ae fai mai lava e a ma ma ma. E sili lava papa, a, e sili lava le taitai sili. E sili lava le hero. A, igoa ua faaigoa ai. Ua maimau le upu hero i lea tagata. Ia, na ua tou iloa uma le hero lea ou te talanoa atu ai. Le hero a le itu la. O le a sana mea matautia na manuia ai Samoa ua ala ai ona faaigoa o le hero. E i ai se tagata faleata o i ai tu mai i luga o le tatou polokalame e mafai ona ia faamanino mai ia te au. Aua o au loa ou te nofo i Faleata. O au o le Faleata. O le a se mea matautia po o se mea ua iloga ai lenei faipule? A, po o le faipule o le matou itumalo Faleata numera 3. E le gata i totonu o le matou itumalo, a o totonu o le Palemene. Po o se mea matautia sa ia faia. A, ua mafua ai na faaee ai le upu lea o le hero. E leai se mea. O lau tali na, e leai se mea. Talu lava ona tulai mai, e le i ai se mea. E le i ai lava ma se mea. Ia, e ua kei. Le ua o alalaga mai. Ah. Ia. Na pau lava le mea lea la iloga ai le hero. Ah, o le enjoy, ah, lona last time. Ioe. O le enjoy o lona last time. Po o le mea, o le o lava le vaega lele ma lo latou mautinoa. E ala ona o faaigoa o le hero. Ona o le oo mai le aso e le i molia. O lea e oo mai le aso e le i molia. Fai ko le fesili lou mafaufau po o le a le mea ua ala ai ona faaigoa o le hero. E mafai ona ou faapea atu ua le, le lumanai le Aso Sa o Tina. O si ou tina o le hero. Ioe. O si ou tina o le hero. Ona o a itu, tatou te tofu uma e mafai e tatou uma lava ona tatou faapea, o tatou tuaa tina o hero, ona e iloga i le tausiaina o tatou mai lava i le. i le tauaveina o tatou le iva masina, seia o tatou iloa le lalolagi ma tatou tuputupu ae. Ave le aoga mea uma. Ave le upu hero i o tatou, ma, i tatou matua, tuaa. A o le ave lea o le hero, a, ia lea. Le a la le mea lea ua tupu nei? Ae. Lele ua toe o ka le malamalama po o le a le mea ua taamimilo ai faapea. Ua leai ma se sau e vaai le itumalo. A, ua leai ma se sau. Toeitiiti soo uma Vaitele i lau fealuaiga. Tala nei a tagata ia te au, Sole, o ai ea matou te o e talosaga ai auala? Kua faaletonu lava auala o Vaitele. Feoloolo nai auala ia ua lea ua galulue atu ai le Matagaluega a foi nei a a Olo, lea ua ta atu. Ioe, feoloolo nai auala na. Faafetai foi i le Matagaluega e le o tilotilo foi lele a mea o le a le tulaga o i ai le faipule o le matou itumalo o Faleata 3. A o latou tilotilo mo le manuia o le atunuu lautele. A o le mea moni lava, ua matuai leaga fai lava auala i totonu o Vaitele. Fai mai le atunuu, fai mai le matou itumalo, sole, po o ai ea matou e o e matou te talosaga i le faiga o matou auala. Fai atu, oe le faipule. O le faipule e alu e, e ave le talosaga. Fai mai, sole ia a faipule e le e oo mai le faipule ia i Ke loa la lau tala fai sui ko faipule. O e paloka le faipule le la le, le sui le la avatu. Fai mai o ai? Fai atu, o Moon. Paloka le sui lea o la avatu o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ioe. Leai ma se alu e savali le itumalo. Tou te maua au i so o se magaala o le itumalo o Faleata mai ai o le tasi e tau le fa. Ioe, pau lea o le po tou te maua. Ioe, mai ai o le tasi e tau le fa. A o le hero, ia, tou te le vaai i le hero. Ioe. Ia le po afai o iai le o alu le hero ia i ia le po nga aiga le ituaiga level ai lakou o le fai mai foi a le kala o le malo i kona palemene. I'm a million dollar man. Ah. I'm a million dollar man. Ia le sau ma le isi ulu fuamoa la le o le ituaiga alaga aga ua omai ai. Ah. Fai mai I'm a million dollar man. Ah. Ae fai mai kala agelu o le lagi. Ah. Ioe, o oe o le solovae o le faitotoa o le lagi. Ioe, o oe o le solovae o le faitotoa o le Malo o le Atua. Ah, lona uiga, e taualaau mai faapenei, ae solo ai loa ma okavae. Ia na o faapena atu. Ioe, faapena atu. E uka le iloa po o fea e faavae mai ia upu. A o lenei e galulue punouai le Malo, a o lea e fai le faaleaga, faaleaga, faaleaga. Ioe, o le o atu lava i isi mea ua faaletonu, tusi i luga. Fai mai o le a, o la e po fea o i ai le Malo, fea le tamaitai Palemia, fea Minisita, a la e galulue. A la e galulue, e le o nofonofo i aiga. A, leaga o le Malo o la e savavali i a latou upu. Ioe. Ia, le vaiaso lava lenei, a, lea foi na sua ai le, le eleele o se tasi o galuega tele, po o se poloketi tele a le malae vaalele. Ia lea sa i ai le tamaitai Palemia ma le Kapeneta sa molimauina lea faamoemoe. Ioe, o le uiga o lau tala, e le o momoe le Malo. A, ma o atinae foi ia, o atinae e lelei mo le atunuu lautele. E le o se atinae mo nai tagata. Ioe, e le o se atinae mo nai tagata. Galuega tele lea o lea la fai ai ia, la fai le vaega foi lea e tu ai vaalele laiti, a, fale faatali pasese, fale faaee ai pasese, mo mea o vaa laiti, fuafuaga mo le fono. Ioe, ese lava la o le malae e tutu ai vaa lapopoa, ese le malae e tutu ai mo mea o vaalele laiti. Ioe, ia, lea, ioe, lea e maua mai le finagalo o le uso foi. E ala ona faigofie ona tatou tautatala tatou ma tatou feita i tagata e o faaleaga le igoa pele o Samoa, ona o le tala lena a tupua, e le i taavao ni o latou tuaa. Ioe. Pei la o le ulu le ulu fuamoa lele e fia tama mai tua fia milionea, ia na ua tago avatu i luga. Ioe. Pe fia au pusa aisa e kuku le fale, a, o ngā umu uila, o ngā umu kesi, a, o ngā umu kalasigi, pegisigi, tiso, suauu, ioe. No ke kalagoa le ulu fuamoa lea. Ngā u makua i. Pauanga o le mea ka ke kukusa ai. Ka ke o uma i le palapala. Ioe. A o le kai fiku fuku foi, e le ofi atu ai ou fale, o a foi nei o au pisinisi eleelea, o au taavale, e le ofi ai i totonu. Ioe. Ia, na o lou moe pilima ma lou faasaga i ai. A, aua e ke toe tautala. Tatou makamaka uma le soa le pule anapo. Lea na matuai avifo i luga e Laauli e le Malietoa. A, le tusitusiga, le tusitusiga po o le le comment a le alii lea o a Angelu na fai i le isi fake page na loko leaga palaaai ma o le igoa na o fake page na a tautai lolesio ea maimau na igoa laga e i ai tatou uo igoa ia tautai lea mafuta mai e i ai nai tatou uo igoa ia lolesio o ni tagata pito sili na lelei a o tagata ia lea lalafi mai tua i e le o ni latou igoa na a A o le makila o le aumaiga i luga o igoa o leoleo, o lea ua aumai ai le 600. A o le fia kama ma le fia makila i mea faapea, a o lea sau e konutupe, fea la le sailiga o le amiotonu lea e te sau ai, oe Angelu? Kagalu, fea le sailiga o le amiotonu lea e te sau ai? Faaaoga tupe e totogi ai le mea eleelea. Faaaoga tupe e totogi ai le mea palapala. Ioe. Ae tou o tou tusitusi ma pei tou te to e a i le foai a le atunuu o lo o lagolago ai le sailiga o le amiotonu e pei ona i ai le faamoemoe. Ola! E a laga tou loto leaga, laga tou te le maua le tuaiga agaga lea i tagata lagolago o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tou te le maua. Nai tiga ma tama matutua, e le o toe faigaluega, ae togi mai lava le maa, fai sona sao i lenei faamoemoe. 20, 30, 10 tālā, 5 tālā, silafia e le Atua le mogi ma le faamaoni o lau foai ma lou loto malie atoatoa. Leaga e tatau lava ona alu uma upu na. Foai ma le loto malie atoatoa. Ioe. Le uiga o lau tala, ua ka vaai i le tuu mai o le finagalo o le atunuu e lagolago le faamoemoe, ae mea tonu lava na lea e leaga ai loko. Tasi le aso, sili atu le tupe na maua i le sailiga seleni mo le totogiga o loia, nai lo le tupe o le suegatupe lea na o ai i fafo. Ioe. Le uma le fia talatalanoa i le, i le, i le alofa tulai o le atunuu ma tuu mai le tauau. Le uma. Ua na o le Atua o lo o i ai manuia e toe faatumu mea ua faagaogaoina ona o le alofa ma le fia auai e fesoasoani i le faamoemoe pei ona i ai nei. Ia, lea e faagasolo galuega a le Malo, a, lea ou te tago atu i luga ina ia molimau lava le atunuu i le tulaga o galuega a le Malo o lo o faagasolo. Le Matagaluega o Faatoaga, fou lea mea, fou lea mea. O le avatu e le Matagaluega o Faatoaga o le mailei puaa. E le faapea la toe atu le Matagaluega e ao mai puaa faapea mai e ave fua e sue se tupe a le Malo, leai. Matautia tulaga o mailei puaa, Salafai ma Upolu nei. Sole, tasi lava le asiga, aai le itumalo atoa i puaa. Ioe. Ia. A o tala na fai pei e amuamu. Ioe. Mo mea e pei e amuamu le fai atu o mo mea o mailei puaa e pipii mo mea o cameras i luga. Ua oso e piki le mea faavalevalea. A, ae le mafaufau i le sao o le mailei puaa i le faamoemoe o lo o i ai, ia lelei ma saogalemu ma puipuia mai a tatou faatoaga mai le sakia e mea tuaolo taaloa. Ioe. Kalosia la le au kautatala ia. Aua ne i kautatala. Ae o e ai puaa i i. Ae le iloa po o lea e muamua o ai puaa i puaa ia e maua i mailei. Ioe. Ia, tulaga lena. A o le tulaga i lea mea o le loto leaga, ua matuai mafiafia ai le la itu. Ua matuai tiga lava loto i le vaai atu. O lea e foai mai ma isi tagata lagolago i le HRPP i le faamoemoe lea. Ioe. O lea e foai mai ma isi tagata lagolago i le HRPP i le faamoemoe lea. Mea na lea e tiga ai loto. Ioe. Ia. Momoli ai le agaga faafetai foi si uso ia Manatu Lelei i le tuufaatasiga foi o nisi o foai. Lea tatou te vaai atu lea e fai ma avifo i luga i le uso. Ia o le agaga lava o le uso, e le faapea o le fia maka muamua i ia mea. A, o se auala faigofie e na te tuufaatasia uma ona aumai laia tasi lava le fee e lafo uma mai ai. Ioe. Faafetai foi i le atunuu i le faatuatuaina o auaunaga a ia uso, e pei ona i ai foi turisi, a, tuufaatasi, tasi lava le fee e lafo uma mai ai le foai. Ia ma le lisi o i latou ua mafai ona ona agalelei i le faamoemoe. Tuu ai pea ia latou e fai le loto leaga. Tuu ai pea latou e fai le loto leaga. Tatou agai tatou i luma, ona o le masina lenei o le tatou faamoemoe. Pei ona ou fai atu i le amataga o le tatou polokalame, o le agaga faafetai ma le agaga fiafia, e le i atoa se vaiaso o le tatou faamoemoe, a o lea ua uma ona totogi atu le 10,000 Niu Sila i se tasi o tatou keisi o le faamasinoga lea o loma nei i le aso 20. Ioe, ia o pili amata na. Ah, aua o lele fai mai, e a la le mea ua ala ai ona laga i fafo e aumai keisi i fafo. Sili lea. Lea la u tali atu. Ah, e ala ona o e aumai keisi i fafo, e gafataulimaina le totogiina. Ioe, a le gafatia ona totogi. Ah, Fai mai, ai lea o tupe o tupe a le atunuu. O le mea la lena, e leai lava ma se tou feau. Ah, leaga o lea ua tutu faatasi le atunuu i le faamoemoe lea. Ioe. Toaitiiti lava nisi o le atunuu o lo o salaese lo latou finagalo. A o le faamoemoe atoa, ua tutu faatasi le atunuu i le mea e tasi. Ah. Lea la e fai atu ai la tatala. Soia tou te loto leaga. A ua tou le togi maa outou. Ah. Ia, tou le tou te malolo. Ioe, o e pōpō faalelei le malolo. Ae aua tou te faapena. Ioe, ua ala na, na, na tapa loia mai fafo, ona o le tulaga ua le lava va ia mea o mataupu ua alu, ua fia tupe ua totogi i nai loia. Ia, faatulou foi le vasega o loia i Samoa nei. A ua totogi tai fia afe ua alu le mataupu ae mo mulimuli ifo, e i ai sootaga vavalalata. Ia, ke ale koe faamaamulu. A ua fia afe le mea lea ua totogi. Ioe. A o loia ia mai fafo, ia e leai lava se isi e nofonofo faapea e aiga atu ana ia, a, ia Philip Morgan lea na sau i le mataupu a alii o Faataumalama. Ioe. O le uiga lena o lau tala. A, i ngā o ia e totogi loia mai fafo, ona e gafataulimaina. A o le tou tusitusi fai mai, ua ola e ae aisi le atunuu. Leai. Leaga o lea e tutū faatasi le atunuu i le faamoemoe lea. Soifua manuia Lolesio Mika. Ia, faafeiloai i lenei vaega o le afiafi. Malo faatasi mai. O le tulaga lena. A, pei ona i ai le tatou faamoemoe, ia, pei ona faailoa mai e le Komiti le tulaga matautia. E le i atoa se vaiaso a ua lelea le 10,000 Niu Sila i se tasi o tatou keisi. Lea la e galulue i le faaiuga o lenei vaiaso e tuufaatasia le maau o le atunuu, ia pe maua mai se avanoa o le Komiti i le vaiaso fou. A, ia ona maua loa lea o se faamalamalamaga e tusa ai foi ma nisi o le foai a le atunuu. Ae oo mai lava i le afiafi nei, lea ua matou toe fesootai ma le, ma le Komiti, o lo o sau lava le fesoasoani. Ioe, o lo o sau lava le fesoasoani a le atunuu i le faamoemoe lea. Ioe. Ia, silafia e le Atua, e i ai o le toatele o i latou o lo o foai, e le o manao e faailoa o latou suafa. e le o mananao e faailoa o latou suafa. Ia, o le uiga la o lau tala, tatou atunuu, atonu e maua se avanoa o le Komiti i le vaiaso fou, ia ona faamalamalama loa lea o nisi o le vaega, o le vaega o le vaiaso muamua o le tatou faamoemoe. A, ae o lo o matala pea le, e le i tapunia. A, o la lava e matala oe lea e te i ai lou agaga e te fia foai. Ia, e le o tapunia le faitotoa o lau foai. Ioe, e le o tapunia le faitotoa pe a e foai. La lava e tatala mai le faitotoa pe a e fia foai i lenei faamoemoe. Ma ua o lo o galulue punouai ma faamaumau uma i lalo e le Komiti o lo o gafa ma le faamoemoe lea, ia le tagata ma lana foai. Ia, le uiga o lau tala, faafetai i le atunuu. E oo lava i nai aiga i Samoa nei, $5, $10, la e togi mai. Ioe. E i ai le isi foai, $3, viia le Atua. Ioe. Ia faapea o $3 o sau se momoga o se faguinu, o le tupe. Ioe, o le tupe. Ioe, matautia le alofa tulai o le atunuu e lagolago tatou faamoemoe. Ia, pei la ona tatou talanoa i le uluai seleselega a Aiga i le Tai, matautia. Lafumanu o le itu tau faatoaga, faiga faiva, ua ou vaai leai la. Aiga o le Tai lava la ia o le i'a. Ua ou vaai ia ia ituaiga ia ituaiga palagi faapea, ola se lautetele. Ioe. Faisua matautia. Tuu mai le faatoaga matautia. Lafumanu mamoe, pei ona i ai ia manu palagi o mamoe, o povi, ioe, lafumoa, e le o fia aai Samoa. Ioe, e le o fia aai. A foi na ou fai atu, e tiga ona lelei mea o lo o fai a le Malo, ae fai mai lava isi e a ma a ma a. Fai mai lava isi e leaga. Ioe, e fai mai lava isi e leaga. A, ia, se vai e oo lava i le miliona e oo mai lava i le taimi lenei la e fue lava. Ae ua toeitiiti, toaitiiti lava i latou e le i oo atu i ai le faasolo. Ae ou te iloa o itumalo uma lava ua faatofusia uma a, i tulaga o faamanuiaga o le poloketi o le miliona. Ia, aua e te lafo se faamatalaga ona o se mea faalogo. Ia e talanoa lava i le mea ua e i ai lou finagalo ua e faamaonia e sao. Ioe, e sao. Tago e vilivili ou aiga i tua, vilivili ou aiga i Savaii, aua e tofu uma lava tatou ma aiga i Savaii, Upolu, Manono ma Apolima. Ioe. Ia, le fasili mai ia, ia la ua i ai ia tatou, tatou afuga o mea, o, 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 o suafa foi e mafai ona tuu mai ai lau fesoasoani. A, pei ona i ai le suafa o le susuga o le afioga i le alii faipule Fepuleai Faimatasua, o le, se taga e vaai atu po o le i tonu i, a, ae lau taga toe tuu atu i luga ona o lea e fesili mai le mamalu o le atunuu i le, ia talosia o lea i tonu i, vailele, ia wanti la ia. A, sorry Astonati. Faafetai o lea i totonu i. Ia, koe tagatagai foi le atunuu. A, le la pugi koe o maka. Wanti la ia, Vaigale. Fepuleai, Faasavalu Faimatasua, numera telefoni 757 8647. Ma le 729 3389. Ia, po o le tofa Lio Faataumalama Auava, telefoni 757 8647. 757 8647 po o le 729 3389. 729 3389. Ia, po o le tamaitai ia Lise Smith. A, i le telefoni o le 757 8647. 757 8647 po o le numera 729 3389. Ioe. Ia, ngai ko ke vaavaai foi i numera ia. A, e maua uma lava latou toatolu i numera. O le fesili lea na fesili mai nisi o le atunuu ananei la. A, fai mai, a le a le mea ua le i ai le igoa o Samuelu i luga o le ma, ma Sivai i luga o le komiti lena po o i latou e, ia, ua tatou iloa uma lava, o la i lalo le, i le vaavaaiga a le Matagaluega o Leoleo, ia i la ia si tama o Samuelu ma Sivai. A, ia, o le faamoemoe lea, e le na o Fepuleai, Lio ma Lise. Leai. O le faamoemoe lea e pei ona i ai, lea e aofia ai ma Samuelu ma si ona toalua ia Sivai i le sailiga seleni lea mo le tatou loia. Ioe. Toe tagatagai tasi ifo i ai, a o igoa foi na e mafai ona faaoo mai ai lau seleni. Ioe. Mo nisi faamatalaga auiliili, ia, e te fesootai mai la ia Moon, a, ae o le tulaga lena, o i latou na mafai ona faatu atu suafa i luga i ina, a, e mafai ona faaoo i ai lau fesoasoani, ia, ma faamaopoopo, ia ma faamau i lalo lou suafa e tusa ai ma le tatou faamoemoe. Ia, pei o le tulaga lena, a, tatou toe faamanatu lea i le mamalu o le atunuu, ia, e tusa ai foi ma le vaega o lo o faafesili ai tatou foai. Ia, a o le itu lea i sailiga foi o lo o galulue ai foi le susuga ia Manatu Lelei, a i le tuufaatasiga foi o nisi o fesoasoani e aumai faatasi, ia, fesootai le susuga ia Manatu Lelei. A, po o ai lava e lakalaka i o ia Manatu Lelei, momoli ai i ina. Ioe. Ia, o le tulaga foi i Ausetalia i le susuga ia Turisi, po o le susuga ia Fonti, momoli ai i ina lau fesoasoani. E faapepa uma lava ma faaoo mai. Tasi lava le aumaiga e aumai ai. Ioe. Ia, a, Ia, o le tulaga lena. Ioe, lea ua faamanino mai e le Susuga ia Manatu Lelei, o lo o tuufaatasia uma, ia ona aumai loa laia lea o le seleni e totogi ai a tatou loia. Ioe, aua foi ne i soifua manuia tautai o le fue, Pesa, sole si ou uso. Ioe, vaavaai la i ai. A, lea ua alu atu si ou uso, mautinoa la e mai. A, ia lea ua atili ai ona ou saosaoa i nei. Ioe, o le tulaga lena. Le atunuu pele, ia, o lo o tatala pea le faitotoa mo sau fesoasoani. Ioe. Tatou galulue ma tatou tutu faatasi i lenei faamoemoe. Aua foi ne i o tatou seetia i lafoga e fai mai e le itu le la, a, ma aua ne i o tatou toe mulimuli i ai. Kiga ai fua tatou maka. Ioe. Kiga ai fua tatou maka. A, e i ai le atunuu sa fautua mai foi nai uso ma tuafafine. A, lea ua ou fai atu anapo, o lea e tusitusi mai lau tama o Angelu. Matuai ita mai ai ia te au. Na o le tusi mai au ke le taofi faitau. Ua uma lou taimi ou fia faitau ai. Fai mai tago e poloka. Leai. A, lea la ou te tala ai lava avanoa e tusi mai. Tusi mai lava ma faaputu. Ia. A, o le taimi e te malaga mai ai, ia o nai au mea ia e te mau ai nei. Ioe, o nai au mea ia e lau mai. A, le lau mai ma faaputu i le matou faletaele. Ia o au mea na e loka ai oe i totonu o le matou faletaele. O le tulaga lena. Ioe, i lenei itula afiafi, ia ma ou te iloa, o le faaiuga foi lea o le tatou evaga i lenei itula afiafi, e toe momoli lava le agaga faafetai i le mamalu o le atunuu mai na faatasi mai i lenei itula afiafi. Ioe, momoli le agaga faafetai. Ou te iloa le tele nai o outou tuatuagia o nisi o mafuta mai Amerika, Alaska ma nisi atunuu o le lalolagi, o lea ua faasolo na ao latou. A o lenei lava e matau atu, ia pei o le o si ou tina ia Moana mai Moaga i Sini, Tautolo, lea ua faapea ona faatasi mai i Amerika. Sole, a o lenei lava e faatasi mai ma tatou mafuta. Ioe. Ia o tasi lika Leota, ia vaavaai ai, le mamao le mea e mafuta mai ai. Ia a o lenei lava e fia mafuta mai i tatou mafutaga. Ioe. Ia, tatou feiloai taeao i le afiafi. A, pe a maea sauniga lotu, toonai, ia ma toonai afiafi. A, tatou toe feiloai ai foi. Ae lenei itula afiafi, e momoli atu le agaga faafetai i le mamalu o le atunuu, o outou uma sa foai. Ia, silafia e le Atua. Ia agalelei lava le Atua o faamanuiaga, toe faatumu mea ua faagaogaoina, ona o lou foai ma lou loto malie atoatoa e lagolago ai lo tatou faamoemoe. A o lenei itula, itula afiafi mai lalo o le faleoo, a, o Moon, Kolokota, Ulupoo, i Samoa nei, ia faatofa faasoifua atu. Manuia le afiafi. Soifua.